Nyob zoo na, los peb tseem o. Tseem o na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tag kis ces peb yuav mus hlais nplej na. Tag kis peb yuav mus hlais nplej ces kuj tsis muaj dab tsi noj thiab. Tu tu tau peb tug os no ces tua os tag kis coj mus noj pem liaj na. Tab tom tus muam tuaj ces muaj tus muam yom nrog wb tseem o na. Tseem o, o tseem yuag yuag, o tseem yuag yuag. Aub los aub, o los o. O tseem yuag yuag tab sis tseem tua peb tug. Peb tseem o, phooj ywg. Tseem o tag kis yuav mus hlais nplej na. Nyob rau peb sab pem no ces twb hlais nplej lawm zaws, cov hlais ntxov ces lawv twb hlais tag. Peb li ces nyuam qhuav yuav mus npaj xwb na. Yog koj tsis nrog peb ua mas? Tsis txawj. Tsis txawj. Tab tom tus muam tuaj thiab ces tus muam no, tus yawm txiv tuaj pub nram no thiab tuaj. Tuaj nrog wb mus hlais nplej, pab peb hlais nplej na. Tsis txawj do os. Tuaj mus nrog peb hlais nplej ces tab tom pha dis tuaj txog ntua ces wb tua os ces muab yuam nrog tseem os. Koj so so ntswg koj. Muab xab npum rau los zoo kawg yom. Yog nej tsis qhia ntxawm kom nws tsis xob, nws xob so ntswg ntawd. Ua cas muaj tus me me ais tuaj no tuaj so ntswg no xwb ne, tsis tuaj pab peb li ne. Los ntswg dhau ces so ntswg li ntawd mas yom. Tsis tau as. Cov os no ces tseem yuag yuag li no na, tiam sis plaub nyuam qhuav tuaj twb tsis tau txhij heev na, tiam sis kuj yog tias hlais nplej thiab tsis muaj nyiaj yuav zaub noj thiab ces tu tu tau ob peb tug ces thiaj xav tias muab tua npaj cia tag kis yuav coj mus ua su na, thiab yuav npaj tshais noj yuav mus hlais nplej na. Thiab leej twg ho yog nyob tsev xwb ces mus pab peb hlais nplej na. Tag kis peb hlais nplej na. Tag kis tseem mus pib hlais seb xyov yuav hlais tsawg hnub mam li tag li lauj. Xyoo no ces peb hlais ntshe hlais tsheej hli. Tsis muaj neeg li, tsis muaj tus kam tuaj pab li. Peb sib xeem tsev, twg tsev tau twg tus ntej ces twg hlais nyob. Thaj kam koj ces tsum tsis dob. Tseem nyiam tua. Nco qab qab qhov pob kws pub cov os na. Tus xeeb ne, laj, xeeb ne. Aub los aub. Pub zuav. Xeeb pais ub ntag. Xeeb pais twg? Pais me los. Nkawd suab tus yam yuag tshaj tus. Tus ntawd yuag tshaj. Koj muab tau txawm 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 tau tom no, hab suab. Koj twb tsis ua dob yam kuv hais muab cov txhuam. Dob nyuaj tiag tiag, tseem me os no. Tsis xav dob. Ua pib sav. Me me nyuam qhuav loj ces. Ib tug no ntshe nyob muaj ib lus yom. Ib lus, ib lus tawm. Ib tug muaj ib lus tawm. Ib lus ntau xwb. Ntxawm muab ntxawm tawm qoob ntag. Ntxawm thiab me Xeeb, me Xeeb nyob tus mob. Xeeb tawm qoob. Nkauj ntxawm tawm. Xeeb tawm qoob hab. Xeeb pais nyob twg pais koj. Deb rau kuv. Dob tas li no na, tab sis mas tseem muaj plaub mov ntau ntau. Dej rau ces mam li. Ua, ua tsis koj. Miau, miau koj ntag, miau, tus miau ntawd os. Txog Loos Nplaij, cas khib xwb. Nyob zoo os no mas, ua me npaim no mas. Nyob zoo os no. Yog nkauj ntxawm os no. Tseem peb tseem ob piv os no mas. Koj cub las leej twg ua ib siab tsis tau ntxuav muag. Ntxuav, peb ntxuav. Twb. Lawv kuj kuj. Peb tuaj tseem os tag ces tseem muab kuv tus me tub rau peb niam zov na. Tub. Ces tseem os. Yeej tus twg, Yeej tus twg. Yeej tus twg. Yeej tus twg qha sub. Tij yog tus twg. Sib pauv xwb, tseem tsis laib li cov niag os no mas. Ua, koj maj muab os los tawv tag li os. Kuv hais Ntxawm Yeej koj saib tus no me ntau tshaj, tus no loj loj. Ua Ntxawm Yeej koj caj dab laws tag li na. Me nej tshau yuj rau Nkauj Ntxawm thiab, me nej tshau yuj rau Tub Xeeb Nkauj Ntxawm nkawd dag los. Nyuam qhuav muab nkawd dag nreg xab npais. Nyob koj tsis pom plaub hau, koj tsis ntxim hlub. Mas Liam, Mas Liam pem twg? Caj dab laws tag li, keej. Mas Liam, no, caj dab laws tag. Mas Liam pem kawm ntawv no mas. Mas Liam pem kawm ntawv tag los. Ntxawm Yeej koj hliv qhov dej ntxiv sub li no. No ntau thiab. Muab pib, pib no, pib no. Muab tseem muab tug kom tag, kuv tseem kuv tus tag. Kawg, peb saib puas kawg os. Kuv tseem kuv tus tag ces kuv twb tseem. Maj sav, niam lawv mus Meskas na. Muab tso visa los tau kuv. Tab tom muab tseem tag, tseem tag tab sis mas tus os mas tseem txaij txaij no. Leej twg pais lub txuj mas xav. Twb muaj neeg los tos. Nyob leej twg tos? Tab tom yuav muab phais, hais niag tias npau suav xav pab mus Meskas. Npau suav xav ntshe poj neeg tos. Nag hmo pw zoo thaum, pw tau zoo pw thaum npau suav tau mus Meskas. Tab tom yuav muab phais na, phais tag ib tug, tab tom yuav muab phais Tus tom suab tseem tab tom muab tseev laij thiab, tab sis tseem muab phais.